Эфирге сақайыр информационный беріне көрі ғыт студияға Евгений Тойтанап үлелебін өте ғасырдынан. Россияға коронавирус ұтары вакцинаның орын тахары көлдер үйтәуілді әтәғінен Еленияға бұғыны босқотыр орар болықтыра. Мұтығынан Дорубия қарыстыбылын министері Михаил Мураш кәйтінерді. Санада тәққәт ұстақ министерстве әтірджақы егір андойдуға бастықы коронавирус ұтары вакцинаны тобулын регистрациялы абыта, ғамалейятынан национальная эпидемиология, онна микробиология, научная, чинчер кейнің орбыт бұғытын спутник вөден аттабытыра. Онтын алтыннега вектор кейнің орын тахар бұт эпивак корона денесі бір вакцинаны регистрациялы абыттыра Белгин Чомокопатнан, иммунобиологический препарат Ронгрон Тахара Ронна Чинчер Кинюляхеттере, из вакцины Ронгрон Чинчер Салдяллар. Медицинская кетен көрюйну онна диспансеризацияны ұты берәдігер улар илар кейректері вице-премьер Татьяна Голикова хитнер битнен диспансеризация 200 түймегар сахарны диабетті аға сабағалынар жонға гликированны гемоглобинарын чинчей ектері. Бұл ғырыны бұхарарға тұстақ чинчей самай тоғыз тоғы белетінер. Маннанан федеральный бюджеттен әбі үйіп көрілден тұрар. Бұл ұнылығын тексе бүйелеген ұпордың саңардан тағас тағытын 2 түгінші сүйірбе 5 ылға 300 түгінші тоннаға дері үддетер сұрып тұрар. Бұл тұғынан республика бары бұтылыстығатын бәрседателін бастығы сол биятшы Андрей Федотов еңнерді. Кенетерінден судынлар тоғыда қатшыға соғы керелдергер ұпордың артығын дерінгетін беректері оны қырыны сатын қаңатықтыра. Етін сәрге тексе аттығар тұрар найба бүйелекке анал перечалары оңырыры мұландылар. Бұл сылақ сыне егер нүрбак оратыға рүзмен деменнәғы 200 ағуын местелі ақсаңа тасы хуян жетеуліға кейре тұту қамыда қайда баран ерін беге ұлыстағы коллегалар бұд білістілер. Демография национальный проект жақталлар жарықтақ болыларгар көмілі хүй үштергер дересі астағы оғылыру осколайнен әғуеріқті әңе ұслуыбені тәрейі федеральный проектын чәрчетінен нүрбак оракка 200 ағуын местерек оғу янын жеті тұрылда тұрар. Бастықызу айтта бұлырығын сәтеннеге түхәрілі біді бұйыл олын нүттан үлі салғанан бүдер ұғар жұғаханарар. Әбиек опсай сығынаты 304 сәтті миллион салқобай тұғын бұрығына федеральный бюджеттен қалбыты республика онына нүрбал ұғын бюджеттеріттен үбіленер. Үсет әстәк оғу янын опсай ене үстіғінші 200 кг квадратный метр. Бүгін күнде отырғынан әбейек әтті ғоншы бірігін бүтін тұрар пандемиянан хебәстен иккені дейлі керенге графиктан қалы бар. Оларын тұтатшылар бұланынан бұтынан үләлерін ақсынныға бүтірер бұланын ақтар. Бұл сада табиғы проекта бұпыд әсі 2012 ғылаққа проекта мұты бірін қаттан 2019 ғылаққа қаттан проектынан бүтін қосы кіспізін ағын бұл нәсенің проекта кейл бүті. Антон, бүгіннен осынна тасылылары, үрін тасылылары біттілер. Білген атта, екі күрілсу кереген зоналарын қылаққа тәттерден шығып қалды. Оны үйәттің харайының ұғыда, оны фасадың ұғыда қалды. Егер білген үлелегі жалылар. Күн бүгін нүрбак оракка, осколан ненағы өректәхінден қабылы бакка, жысаққа, кирерге, очаракка, 200 ағуын ағыз оғы тұрар. 200 ағуын местелек оғы хуяны үләғі кердіғаны қырачаанларғы онына кенлер түріп біттергер улақан өрюләк түгеннен болара. Сарбаға соқ. Роман Сайынов, Эдуард Василиев, Сақатылы бүдінеті, нүрба. Мен қаңыласқа бәйжеріктағы жұнақсаны әлбір дойдуға бәйжеріктағы болу тұғыр саңаны лоқ көріңе кейлі ғыттен үсі егер тұғынтан тақса кейі мойна лоқ порталға кейлен регистрацияны аспыт сейілі келер сюжетка. Майылықтағы Татьяна Винокурова 2 түгінші онағы сыллақтан сағылан тұртың ұрутынан жарықтанар. Білеген бұқа исқаны толару бағылан, Иден Остон, жоңға сақаз бұғытынан арас теменін кергетілі біт тұрттары астан атылыр. Бастан ұта жетігер астыр болдағына, білеген жетін тағығар алтадал талақ жоғыз кондитерскай студиярынан барыр дебілі тұтуған нәхеленеға надалақ өңіні оңырыр. Хембер үлі құрдық кеғе асартын алтадылдалейбін. Саңаттан бәйі жылатын тәрінергі ара сырықаттары көрсі қасып. Манайқа Татьяна жарғын бір дүкін елетіттен арар баққа сайындарын өссі көңеттер бағалақ. Тұрдым бәйдің рахабын арады. Ол ең ары ұрықаттары көрсі тағымды. Ол сағана төт сыланыра түр әнек самазайынтыз ең бәрі бүті олар абыраны едім.
Билигин устук кемге бейжер гентеринен багалақтырганнан мин бизнесем кин мене қаңыстағы салата нехеленер тотугар басқа ағуғантан тақса арас көрінкемені оңырар. Екі сылтан бәттәк арас тренинлері, форумлары, семинардыры ұйтан келлі. Итеніне қантан қайдақ субсидияны чәпчетейлі кредиті туғанарға онтан да атын бапростарға сөбе ама берер. Атақтарыгар тұрағат үйрурбанеттарға ғысуарсы түтін тұқ поддержка бар еден білседілер. Құрықтар болағына үйріқтәйін өттінеме үрдеген интерегер кейлдер. Быйылгаттан бәйжарықта жаңа саңан алог көріңе кейрен мәңе қаңлас олуғығар үсі егер номнот тоғуғантан тақса кейі мой налог порталға кейрен регистрацияны аспыт. Атын режимнарттан бұдан бұрыстой дей қағып, қолауыра физическе хередерігі төлідер болақына, ол онтан кейрбеді қоттан төт бұрығыны ғысылар сауат өлігін, юридическе середерігі көтірілі әспі болақына алты бұрығыны төлігін. Декларацияда отчеты төгерер надаты қоқ. Страховой взнос әмет үлігірін адаты ғоқ болар. Оның бұл үлілер жаңы қолыры қатшет түнен үрді барыстақ. Улус кейінігер бизнес инкубатор жетігер бар, мен бизнесем кейін күннетті бей жылы тінтеренер жаңы көмет тірек болар. Онтың кем қандық нолу көрінгін талары қаз бірді кейі бейтіттен тұтылықтақ. Вячеслав Санников, мәне қаңалас, Майя, Бестақ. Өрібіл күндерге жүкузкайға сақахерін балығы ден сылынық сыны тұлдар жарбанқа болан аста, бұйылғы тірәхінге 15 тұқ хайсудың кооператива, аллайы қау суяғына орты қалма онына болын ұлыстырын апшиналыра балығынан жарықтынар тәлтелері кәлін қытынылар. Комсомолске болысыққа қалыма енді гир, жаңы өліне өлән онына анабы өлістерін балықтыра қамағатық атыланылар, білетәнетті қатериятшілер 2 күн егер 4-4 тонна продукцияны батырары бұланына аптыра. Так, то бүгін бігі бұл ярмарка ғыта бұд, сұллата ғытар ярмарка бұд. Просто выходного дня дем бұл с пандемией, но в этом году объем рыбы в продаже Эльбяқтеханада. Чөрдон төт тонна балығы атлықтақ бұд, онна ғамын главны шүгі дем бігі ға бұл Улхан өрістер бұд республикаға 5 өрістен қалыматтан, индигиттен, янаттан, ленаттан, өліөнттен, анабы өрістеттен бардық әлілдер деханада. Үлөнті, например, бігі транспортын схемады ұйырақан болан хәмелетінің ағылды бұд. Ана бұдды деме хәмелетінің кәлі, атындарға барды по навигации ұғынан кәлілдер. Оның качество рыбы олық үшуге дейханады. Балықсыттар бұйыл бұланының, балтыра түгіл бұланының толырдылыр. Если бұл рингінікті қоладықы, балық бұйыл янаға дағаны, ленаға дағаны үш өте тағысты дейханады. Оның білген переработкалан, шоккой заморозкалан балық качествода тұлысты дейханады. Оның жон үш өте қаладылыр балығы бұйыл бүгін қасын бігеге 4-4 тонна балық атылық тақпыт. Бұйығы ярмарка табылдан жонғы жетел бәқтен білі дейханады. Экспертер тілерінен саңа жылға макарон балық онына күхіл ескек сыналара үрден сөп. Оның тағынан масарыта білеген қағанғы тағырда үрдік сынаға атланы тұрар. Оның тәнет сынатын үлдетелі оңырын тағар атшылар бұланына абаттары білілер бұтыр өтінен жоннады ета ақыяға аттынар. Сақа думатчыттыра Турсеттен күйікін аттағы әргілінділер сақар спортсменіра Росия сүймердемі командатығар кейрен иккілі күхіл көміз, үрін көміз онына барон сәмет әлі ұлылар. Ол күрдік классическай добаққа андойду чемпионатын аммалу ғын болғыр негілігін ұлықтағы нұроттар иккердарына ағы гроссмейстер Андрей Федотов болла. Бастыр ғын кейрсеге кене андойду ғын түгілләк чемпионын Александр Григорьевы қайда. Жақталар орталарығар түрген домаққа андойду чемпионынан Матрионы Наговицына аттанына 2 месттені Наталия Шестокова алла. Әрджонға Блиц программаға Николай Стручков, онына Николай Гуляев 2 онына 3 месттеға тігістілер. Онтан түрген домаққа 3 месттені әме Сақахерин ұтчата Николай Гуляев алла. 2 түрген домаққа 3 месттені әме Сақахерин ұтчата Оны бастығы түйімеққа ағыз түркеніттен, бастың ағыз кейі таққан олимпийске системінің келісті өз. Мен төрдес мәстеттен тақы өтім. Ол күніттен дәрші Сергей Белышевтен андайды чемпионығы тік кесі өтім. Оның кесер бәр, олық хамын ұлған ұғарған кесі мол бар деген өтім. Тоға жаққа бастығы партиямын қайтырымыз өтім. Оның кесі партиямын полюбомы қайықынады. Хақа әрін таварысымын күтті кесіп өтем полуфиналға. Оның кесіп бәр психологиске өттен бұл таварысылы бұд. Гынамарым бұл бігі доғат дос көтігір противниктар болық бұдды. Оның
Чехнедик Исен Кайбуда. Он на финал был Александр Георгиев, Андрей Чемпионами Кайбуда. Сахарин Югисул Устаргар Каханг Тардаган Салас Кюнджил Турара Сабагал Нарол Курдукту Стаул Хетерелернен Алтенье Бютихек Неделя Тигар Бютин Расиюр Днен Салас Халантро. Согуру Салас Салгин Масата Дойду Европейской Тюгар Тиен Тон Чумпок Ян Салас Масата Азия Тюгар Белетенье. Мутугунан Россия Тага Кюнджил Кетен Кюрер Судуспа Научный Салаячита Роман Вильфанд Эхиндерде. Дойду Азия Тюгар Норматтан 10-15 Грады Салас Турар Ордук Салас Халантро. Сахаригер онна Чукоткага белетинер. Сунтарда устар бөлөкпит бу күндерге аяр жогурдагы жөнөкөтте 6 бу сырыга макромени батынан багылаабыт эдерияга Евдокия Цифсовага ылжытаатылар шиилли келер сюжетке көрүң. Мен бу курдугуттан улахан панноларга үлеләнеребин. Букурдук макрамени матынан арас кере оңоктор өрүлөн таксаллар. Евдокия Сивцева оңорбут улахан панноолара, кашпоолара олус тупсагайдар сиедерейдер. Бем хөбүлү жарык пун көрдөм. Мен бу инстаграмга элбех тухтуры көрөм. Мен бастан тун хумкаттан оңорон хагалабдым, хе? Были авоськалары оңорор мода бола хадзюдот, таголонно оңорон хагалабдым. Он уже были панноларга көхен оңорор болбуду. Былырын оттан хин илибин игин үйрәтен барамын хакаска лелир болбуду. Кырджик такас пирди ыл ете кахайка анал жарыктах болохтах. Евдокия уруку моданы сөргүтен сунтар кере аңардаргар буниманы инстаграм сирейнөңгө таргатар көгүлүр угуер. Ону тахынан арас ахмал акцияларга кыттар. Бу күннәргә тан билекрачан Лиана Селиевага арас акциялар бара торалар. Мине мы онны кыттыгамын бүгүн онлайн мастер-класс ыйтары торабын. Себекки ыйыр подвеска макроме техниканнан. Манна тон хин элбахки хурттарда. Ону таханын бу хурттар бу жаннар манна үрәм жаннар бәйләр гәремә үрәх ылыктыра генере нәбин. Ха онна бәйләр мә арас оңоктар оңоруктарын хеп боллады үрәннәктәренен. Наха устуга хох техника бу. Он на киги на ыллара. Сканди он на боха и стили сергетчилер макраменнан жарктанан жиелерин тупсарыхтарын чөп. Биги жерой бут быйыл кырачаан олданан киньяха манны качыл оңыр бут ол курдук кене жонугар сергетигер үйелах өйдө бүйнө каалларар. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сака телевидениете, Сунтар. Хасырдан ғонум мөдетенник харыстанар масканы кетесіл жын социальны арыты тутуғын көрсе қадері.